teman-teman. Untuk platnya yang terjadi patah itu yang ya, itu lepas teman-teman. Nah, patah. Jadi cuma hanya ini saja yang menahan dan memanfaatkan ini putaran ini nyangkut-nyangkut di sini, jadi masih bisa jalan untuk mobilnya. Nah, ini ternyata setelah kita cek-cek kembali, ternyata di bagian turbinnya juga mengalami kebocoran ya teman-teman. Di sini ada retak sedikit di bagian turbinnya. Ini kita mau cek ya, ini untuk bocoran seperti apa. Nah, nih setelah kita letakkan di sini, nah seperti itu teman-teman. Nah, kebocorannya sangat deras sekali sampai menetes di bagian samping-sampingnya itu. Nah, jadi yang terjadi bocor itu di sini. Nah, ini ya, ini kita lap untuk pinggirnya ini. Nah, dia keluar dari sini teman-teman. Nih. Nah, ini bagian yang retak di sini, di bagian ini. Nah, ini jadi retak ya. Nah, itu yang menyebabkan olinya ngucur seperti tadi. Nah, untuk penyebab awalnya gara-gara platnya putus, di bagian plat roda anginnya itu putus, menyebabkan bocor seperti ini turbinnya. Nah, ini kita mau coba perbaiki dulu ya, siapa tahu bisa teman-teman. Oke, kita cobakan las dulu. Nah, untuk retaknya tuh yang ini teman-teman, ternyata nih, ini bagian yang retak di pinggir ini. Nah, ini nah itu tuh sampai ke posisi sini juga masih mengalami retak. Nah, sampai sini, dari sini kemari. Nah, ini kita 1 inci untuk retaknya. Nah, sekitar 1 inci itu retaknya. Jadi nanti kita akan coba las dulu, siapa tahu masih bisa teman-teman. Oke, kita akan lanjut ya. Ini hari ini kita mau naikkan ya untuk mobil Mitsubishi Grandis yang maticnya mengalami kebocoran oli. Nah, dari bagian seal terkuku venternya atau seal turbinnya ya, yang di dalam. Nah, itu penyebabnya karena di bagian plat ini yang kemarin patah ya tadi, mengakibatkan di bagian ini tertekan di ini kan bosnya nih nempelnya di roda kuras jadi seperti ini. Nah, jadi kemarin yang posisi yang menggantung itu hanya satu, untuk pecahannya itu hanya satu menggantung. Jadi karena beban ini berat, jadi mengakibatkan dia sini terjadi kebocoran, terjadi sobek di sini bagian as torku ini. Nah, mengakibatkan bocor oli yang sangat deras. Nah, jadi hari ini sudah kita belikan untuk bagian platnya, ini sudah kita belikan. Nah, ini untuk yang copotan ya, kemarin kita copotan, kita belikan dari online. Lagi untuk ini kita las di bagian torkunya. Nah, ini kita coba las, kita coba tes dulu, kita pasang, kita tes, mudah-mudahan tidak terjadi kebocoran lagi ya teman-teman, seperti yang di video awal tadi. Oke, kita lanjut dulu. Oke, ini untuk maticnya sudah siap, kita mau naikkan. Kita lagi proses ya, barusan kita pasang untuk bagian turbinnya di dalam. Lalu untuk roda anginnya kita pasang juga tuh, roda angin yang kita beli semalam ya. Untuk yang lama ini ya teman-teman, kemarin sempat juga kita proses untuk pengelasan di bagian yang pecah, tapi tidak berhasil, karena memang harus balancing ya untuk dudukan ini, karena ini bisa juga menyebabkan kebocoran oli juga nih, karena dia baling ya seperti ini. Jadi dudukan di
posisi untuk roda anginnya, turbo kopenternya itu menjadi tidak stabil, dia jadi goyang-goyang seperti ini torkunya. Nah, karena dudukan torku itu di sini nih, di bawah 4 ini dudukan torkunya di situ. Nah, ini kemarin putus sampai beberapa bagian, 1 2 3 4 5 sama yang di tengah ini itu putus. Ini coba kita semalam kita las tapi nggak berhasil. Alhasil kita belikan tuh spare partnya yang copotan, kemarin baru datang ya. Ini kita mau lanjut tuh pemasangannya. Jadi setelah kita naikkan, kita akan tes kembali, insya Allah ya, mudah-mudahan berhasil. Soalnya sudah 2 kali turun karena ada kejadian bocor kembali pada saat mesin hidup. Nah, jadi kita turunkan kembali ya kemarin. Oke, kita akan lanjut untuk pemasangan untuk Matic Mitsubishi Grandis. Oke, kita lanjut dulu. Nah, ini untuk mobil Mitsubishi Grandis yang mengalami kebocoran di bagian oli maticnya, yang plat roda angin atau flywheelnya mengalami pecah ya teman-teman. Patah menjadi 5 bagian di bagian flywheelnya. Nah, kali ini sudah kita selesai, kita pasangi semua untuk kelengkapannya. Oli juga sudah kita isi. Kita mau coba untuk starter dulu untuk mesinnya, mudah-mudahan tidak jadi bocor kembali, karena kemarin begitu kita hidupkan mesinnya itu langsung ngucur ya teman-teman. Nah, kemarin begitu kita hidupkan mesin ini langsung pure habis untuk olinya. Nah, ini untuk oli-olinya di bagian bawah pada bocor ya, karena gitu kita starter mesinnya langsung bocor. Jadi kemarin nggak sempat kita record karena kita takut kemarin waktu kita starter olinya kehabisan, jadi bisa mengakibatkan hal-hal yang tidak diinginkan di bagian komponen matic di dalam. Jadi karena tidak ada olinya, kita tidak berani untuk starter kembali untuk mesinnya. Jadi untuk kemarin langsung kita eksekusi, kita turunkan dan kita cek di bagian mana yang terjadi bocor. Nah, ternyata kebocorannya di bagian turbin dan plat flywheelnya atau roda anginnya mengalami pecah, jadi mengakibatkan bocor ya untuk oli maticnya. Nah, karena kemarin sekalian kita turunkan, jadi sekalian kita ganti untuk oli selnya. Oke, ini kita mau tes untuk hidupkan. Bismillahirrahmanirrahim, mudah-mudahan tidak bocor kembali. Karena kebocorannya itu setelah hidup mesin ya teman-teman, setelah hidup mesin lalu mengalami bocor yang sangat deras sekali. Ini kita coba starter untuk mesinnya. Bismillah. Nah, ini untuk kipas radiatornya gitu, on kontak langsung on ya teman-teman, karena relaynya sudah disatukan. Nah, ini untuk mesinnya sudah hidup. Kita coba cek di kolong, mudah-mudahan tidak terjadi bocor. Bismillah. Nah, ini alhamdulillah ya teman-teman. Kalau kemarin begitu kita starter mesinnya hidup seperti ini, olinya langsung ngucur habis ke bawah, habis total, tidak ada nitik tetes. Ini langsung pure habis. Jadi karena kebocoran di bagian torku kopenter dan bagian plat yang
mengalami patah. Ini kita mau coba biarkan dulu sampai benar-benar optimal untuk kondisinya. Kita coba panasin dulu ya, karena ini baru kita hidupkan untuk mesinnya. Oke teman-teman, kita lanjut dulu ya. Nah ini ya teman-teman, untuk mobil Mitsubishi Grandis-nya udah selesai kita pasangin semua. Untuk oli sudah kita isi semua. Ini alhamdulillah untuk bagian bocor olinya sudah tidak ada lagi. Nah ini kalau kemarin begitu kita hidupkan mesin itu olinya langsung cur habis basah semua bagian bawah, kayak ini ya bekasnya nih. Nah, ini bekas oli metiknya sangat banyak sekali yang tumpah, jadi menyebabkan olinya sampai kosong. Nah ini kita mau metiknya ya. Nah ini kita tes dulu untuk metiknya. Ini kita masukkan ke posisi R. Nah ini mundur, kita masukkan posisi D. Nah posisi D normal, ini maju. Nah jadi sudah selesai untuk mobil Mitsubishi Grandis ini. Alhamdulillah. Yang untuk bocor oli yang di bagian plat roda angin atau plat flywheelnya yang mengalami patah, pecah menjadi 5 bagian. Jadi menyebabkan untuk torque kopenternya itu menahan hanya satu, yang tertahan di situ hanya satu, dan itu jadi kemiringan ya. Itu menyebabkan bocor di bagian torque kopenter yang di bagian ujung. Nah itu jadi bocor juga, dan sekalian kita ganti untuk oli selnya semua. Nah sekalian kerja ya, nanti siapa tahu. Jadi untuk kendalanya alhamdulillah sudah selesai. Untuk mobil Mitsubishi Grandis mengalami kebocoran oli di bagian oli metiknya. Oke teman-teman, semoga video ini bermanfaat ya untuk kita semua. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share agar lebih semangat lagi untuk berbagi tentang seputaran mobil dan otomotif. Jangan lupa juga tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video-video kita selanjutnya. Oke ya, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam otomotif.